Algunos dicen que es solo el eco del río, otros aseguran que es mi voz. Morí en estas aguas, y hasta hoy nadie ha visto mi cuerpo. Me alegra que estés aquí. Quédate hasta el final y dime desde qué ciudad ves mi historia. Antes de convertirme en un susurro entre estas aguas, fui un niño como cualquier otro. Corría, reía, soñaba, y aquel día el sol brillaba como si quisiera esconder la tragedia que se avecinaba. Recuerdo a mis amigos lanzando piedras al agua, compitiendo por ver cuál rebotaba más veces. Yo también quería ganar. La orilla estaba resbalosa, pero en ese momento no me importaba. Tenía la risa pegada en los labios y la ilusión de la infancia en el corazón. Mi madre me había advertido tantas veces: no te acerques tanto al río. Su voz aún resuena en mi memoria, pero ese día la desobediencia fue más fuerte que el miedo. Y mientras el agua brillaba bajo el sol, yo sentí que nada malo podía pasar. Corrí, salté, lancé mi piedra. Rebotó 1, 2, 3 veces, y la alegría me hizo gritar de emoción. Fue mi última risa. No sé si tropecé, si alguien me empujó sin querer, o si fue el propio río que me llamó. Solo recuerdo el instante en que mis pies se deslizaron, el suelo desapareció y mi cuerpo cayó al vacío. El agua me recibió con un golpe helado. De repente, todo se volvió confusión. Mis brazos se agitaban, mis pulmones ardían. Abrí la boca para pedir ayuda, pero lo único que entró fue agua, agua amarga, oscura, que me quemaba por dentro. Escuché a mis amigos gritar mi nombre. Los vi correr por la orilla, extendiendo las manos, pero yo ya estaba demasiado lejos. El río me arrastraba, me jalaba hacia sus entrañas, como un monstruo silencioso que no suelta a su presa. Intenté nadar, pero mis fuerzas eran las de un niño. El agua era más fuerte que yo. Cada brazada era inútil, cada patada me hundía más. Y en medio de esa lucha desesperada, lo único que podía pensar era en mi madre. Mamá. Esa palabra retumbaba en mi mente mientras mis pulmones se llenaban de agua. Vi el cielo por última vez, borroso, deformado por las ondas del río. La luz del sol se rompía en 1000 fragmentos sobre la superficie. Estiré la mano, como si pudiera alcanzarla, como si pudiera regresar a tierra, pero nadie me tomó. Nadie pudo. El frío me envolvió, mi cuerpo se volvió pesado, mis movimientos más lentos, y en ese instante comprendí lo inevitable: el río me estaba reclamando. Cerré los ojos, mi última risa aún vibraba en el aire, mezclada con el eco de los gritos de mis amigos, y así me hundí. Lo extraño es que no todo terminó allí, porque aunque el agua apagó mi vida, mi conciencia siguió despierta. Vi mi cuerpo descender, vi mi propia silueta desaparecer en la oscuridad del río, y lo peor es que nunca lo encontraron. Esa fue mi condena: no tener tumba, no tener despedida, no tener el abrazo final de mi madre, solo el río, como cárcel eterna. El agua me envolvió como un manto helado. Al principio, luché con todas mis fuerzas. Mis brazos se agitaban desesperados, mis piernas pataleaban intentando alcanzar la superficie. Veía la luz del sol arriba, tan cerca, pero cada vez más lejana. Tragué agua. El líquido amargo quemó mi garganta, inundó mis pulmones. Tosí, pero no salió aire, solo burbujas que se elevaron como pequeñas despedidas. Cada burbuja era un pedazo de mí que escapaba. Los gritos de mis amigos llegaban lejanos, deformados por el agua. Extendían las manos desde la orilla, pero yo ya estaba demasiado lejos. El río me arrastraba con una fuerza invisible, como si tuviera voluntad propia, como si me hubiera elegido como ofrenda. Mi corazón latía con violencia. Sentía cada golpe dentro de mi pecho, hasta que poco a poco se fue debilitando. Mis movimientos se hicieron más lentos, mis brazos ya no respondían. El agua me jalaba hacia abajo, hacia la oscuridad. En esos segundos eternos, vi imágenes pasar frente a mis ojos. La cocina de mi casa, el rostro de mi madre sonriendo, el calor de sus brazos cuando me arrullaba. Y entre esas imágenes, una certeza dolorosa: nunca volvería a verla. El frío se convirtió en silencio. Mis oídos dejaron de escuchar. El agua apagó todos los sonidos, excepto el eco de mi propio miedo. Abrí la boca una vez más,
buscando aire, pero solo entró más agua, llenando cada rincón de mi cuerpo. Fue entonces cuando entendí que la vida se me escapaba, y en medio de esa agonía ocurrió algo extraño. Sentí que me desprendía, como si una parte de mí se quedara atrapada en el río, mientras otra comenzaba a elevarse. Vi mi cuerpo hundirse, pesado, inerte. Vi mis ojos abiertos, vacíos, mirando hacia la nada. Fue el momento más aterrador, contemplarme desde afuera, convertido en objeto, en cadáver. Intenté gritar, pero ya no tenía voz, solo un eco silencioso que vibraba en la corriente. Mi conciencia no se apagó con mi cuerpo. Seguí allí, suspendido entre las aguas, observando cómo mis amigos corrían por la orilla, gritando mi nombre, buscando palos para alcanzarme. Vi sus lágrimas, su desesperación, pero yo ya no podía responder. Poco a poco me alejé de ellos. El río me llevó hacia el fondo, entre algas que se enredaban en mis piernas, entre piedras frías que me atrapaban. Mi cuerpo quedó oculto, atrapado en un rincón donde la corriente era más fuerte. Y allí comenzó mi condena. Nunca encontraron mi cuerpo. Los adultos llegaron corriendo, los vecinos, mi madre con el rostro desencajado de miedo. Se lanzaron al agua, buscaron con redes, con linternas. Gritaban mi nombre, uno tras otro. Hijo, hijo mío, clamaba mi madre, con la voz rota. Yo estaba allí, a su lado, flotando como sombra, viendo cómo sus manos se hundían en el agua, cómo sus lágrimas se mezclaban con la corriente. Intenté abrazarla, gritarle que no sufriera, pero ella no me sentía. Vi cómo la esperanza se apagaba en sus ojos con cada minuto. Vi cómo el sol se escondía y la noche cubría el río, mientras mi cuerpo permanecía oculto en la oscuridad. Los días pasaron. Vinieron hombres con barcas, con redes más grandes, con varas largas. Revolvieron cada rincón, cada piedra, cada rama, pero yo no aparecía. El río me guardaba celosamente, como si quisiera que mi madre nunca tuviera un lugar donde llorarme. Mi familia esperó, rezó, encendió velas. Cada noche, mi madre encendía una vela junto a la ventana, mirando hacia el río, esperando un milagro. Yo me paraba a su lado, invisible, viendo cómo sus manos temblaban mientras sostenía la llama, pero el milagro nunca llegó. Comprendí entonces que la verdadera muerte no fue cuando el agua llenó mis pulmones. La verdadera muerte fue ver el dolor en los ojos de mi madre, ver su esperanza romperse, ver cómo cada día que pasaba sin encontrarme era un puñal clavado en su corazón, y por eso no pude irme. El río se convirtió en mi cárcel. Yo flotaba entre sus aguas, veía a los peces pasar, sentía la corriente arrastrarme, pero no podía escapar. Cada noche escuchaba los rezos en la orilla, los llantos apagados de mi madre, y cada vez que su voz decía mi nombre, algo dentro de mí se estremecía. No tenía tumba, no tenía descanso, mi cuerpo jamás fue encontrado, y mientras eso no sucediera, mi alma seguiría atada. Así descubrí la verdad más cruel: no basta con morir para descansar. Algunos de nosotros seguimos aquí, atrapados entre el agua y el viento, repitiendo una y otra vez el momento en que todo terminó. Ese es mi destino, ese fue mi último recuerdo. Hundirme en el río, ver a mi madre llorar en la orilla y saber que nunca volvería a abrazarla. Creí que todo acabaría con mi último aliento, pero la muerte no fue silencio absoluto, la muerte fue un umbral. Al hundirme, sentí que algo se desgarraba dentro de mí, como si mi cuerpo se quedara atrapado en el fango del río, pero mi conciencia, mi esencia, flotara hacia arriba. Vi mi propio rostro bajo el agua, ojos abiertos, vacíos, labios entreabiertos que nunca volverían a pronunciar una palabra. Fue la visión más aterradora, porque entendí que ya no era ese cuerpo, yo era lo que lo observaba. Y entonces apareció la luz. Era un resplandor suave, lejano, que atravesaba el agua como un faro en la oscuridad. No era el sol. Era algo más, un túnel que se abría, una invitación. Y en esa luz escuché voces, voces dulces, cantos de quienes me habían precedido. Me llamaban por mi nombre, me pedían que soltara, que dejara el río y siguiera adelante. Ven con nosotros, decían. Aquí no hay dolor,
aquí hay descanso. Por un instante sentí paz. El agua ya no me ahogaba, el frío ya no me dolía. Me dejé llevar, avanzando hacia ese túnel de claridad. Pero algo me jaló hacia atrás. Giré y vi la orilla. Mi madre estaba allí, de rodillas, con las manos hundidas en el agua, gritando mi nombre. Su rostro deshecho por el dolor, su voz quebrada por el llanto. Esa imagen atravesó mi alma como un cuchillo. No podía irme, no mientras ella me necesitara, no mientras su dolor estuviera vivo. La luz seguía llamándome, insistente. Ven, aquí hay paz, y yo la deseaba, pero el amor me encadenaba. Sentí dos fuerzas opuestas dentro de mí. Una me empujaba hacia arriba, hacia la claridad. La otra me anclaba al río, a mi madre, a la vida que se me había arrebatado demasiado pronto. El umbral no era una puerta simple, era una batalla. Escuchaba voces de familiares fallecidos, susurros de amigos ya idos. Querían que los acompañara, pero cada vez que daba un paso hacia esa luz, escuchaba también la voz de mi madre, desgarrada, llamándome con desesperación. Y en ese choque comprendí algo. No todos cruzan, algunos elegimos quedarnos. Cerré los ojos y grité en silencio. No. La luz parpadeó, se volvió distante, como si retrocediera. Las voces se transformaron en lamentos, en advertencias. Si te quedas, sufrirás. Pero yo acepté ese sufrimiento, porque mi madre lloraba en la orilla, y yo no podía abandonarla. El umbral se cerró poco a poco. La claridad se desvaneció, y en su lugar volvió la oscuridad del río, el eco del agua golpeando piedras, el frío que se metía en cada rincón. Fue en ese momento que entendí. Había renunciado al descanso. El río se convirtió en mi mundo. No pertenecía ya al lado de los vivos, pero tampoco al de los muertos que habían cruzado. Era un punto intermedio, un territorio gris donde las almas se consumen. Sentí cadenas invisibles alrededor de mí, cadenas hechas de amor y de dolor, de recuerdos y de miedo. No podía escapar, no podía avanzar, solo quedaba esperar. Los días pasaron, vi a mi madre regresar cada mañana, caminando por la orilla con los ojos hinchados de llorar. Arrojaba flores al agua, murmuraba oraciones, suplicaba respuestas. Yo estaba a su lado, invisible, queriendo gritar que la escuchaba, pero mi voz era viento atrapado en las corrientes. Esa fue mi condena, estar tan cerca y tan lejos al mismo tiempo. El umbral se cerró porque yo lo elegí, y con esa elección me convertí en lo que soy ahora, un alma atrapada en las aguas, incapaz de partir, incapaz de descansar. Algunos dicen que el río canta por las noches. No es el viento, no es el agua, soy yo, repitiendo una y otra vez el instante en que me negué a irme. Porque la verdadera muerte no es el último aliento. La verdadera muerte es aceptar el descanso. Y yo lo rechacé. Desde que rechacé la luz, mi voz cambió. Ya no era la voz de un niño, clara y viva. Era un eco, un murmullo que viajaba con el viento y el agua. Al principio, pensé que nadie podría escucharme, que mis gritos se perderían en la corriente, como burbujas que suben y desaparecen. Pero descubrí que, en las noches más silenciosas, mis lamentos salían a la superficie. La primera en escucharlos fue mi madre. Una madrugada se acercó al río, con una vela en la mano, y se arrodilló en la orilla. El viento sopló y, entre el susurro de las hojas, salió mi voz. Mamá. Ella se estremeció. Su vela tembló. Miró a todos lados, buscando, llorando. Su corazón quería creer, pero su razón le decía que era imposible. Desde entonces, regresó cada noche. Encendía una vela, dejaba flores y escuchaba. Y yo, atrapado en las aguas, repetía su nombre. Supe que esa era mi única forma de abrazarla. Con el tiempo, no solo ella me escuchó. Los vecinos comenzaron a murmurar. Decían que en las madrugadas se oían risas y llantos en la orilla, que un niño llamaba a su madre. Algunos se acercaban con miedo, otros con curiosidad, y todos regresaban con la piel erizada, jurando haber escuchado mi lamento. Así nacieron las historias. Me llamaron el niño del río, el espíritu ahogado, la voz del agua. Pero para mí no eran nombres. Era mi condena,
Cada noche revivía mi último aliento. Sentía el frío en mis pulmones, el peso del agua, la impotencia de mis brazos. Y cada vez que mi madre lloraba en la orilla, ese dolor se transformaba en un lamento interminable. El río amplificaba mi voz. No era un simple eco, era un canto fúnebre. Había noches en que mi grito recorría todo el valle, rebotando en las montañas, despertando a los que dormían. Y aunque algunos se tapaban los oídos, otros lloraban sin saber por qué. Mi lamento se convirtió en parte del paisaje. El viento lo llevaba a las casas, el agua lo repetía entre las piedras. Vi a niños de mi edad, aún vivos, acercarse a jugar. Al escucharme, corrían despavoridos. Algunos lloraban, otros reían nerviosos, jurando que habían visto una sombra entre las aguas. Yo estaba ahí, siempre. Lo más cruel era que no podía descansar ni un instante. Cuando el sol se ocultaba y la luna iluminaba el río, mi voz salía sola, sin que yo lo pidiera. Era como una herida abierta que nunca deja de sangrar. Mamá, mamá. Esa palabra se convirtió en mi condena. No podía pronunciar otra cosa sin que se transformara en lamento. Mi identidad se redujo a un grito de niño buscando a su madre. Los años pasaron. Mi cuerpo nunca apareció. Se lo tragó el río. Se volvió parte del fango y de las piedras. Pero mi voz seguía intacta, flotando cada noche, recordándole al mundo que no había tenido un final digno. Hubo quienes trataron de explicarlo. Decían que era el viento, que era el murmullo natural del agua, que la imaginación de los dolientes transformaba sonidos en voces. Pero los que se atrevieron a pasar la noche en la orilla supieron la verdad, porque mi voz no era viento, no era agua, era dolor. Y el dolor, cuando no encuentra salida, se convierte en eco eterno. Algunos aseguraban haberme visto. Unos describían la silueta de un niño sentado en las rocas, mirando hacia la nada. Otros hablaban de una sombra pequeña flotando bajo la superficie, con los ojos abiertos. Yo no lo negaba, porque en realidad estaba en todas partes del río. Mi espíritu se desdoblaba en las corrientes, en las olas, en las burbujas. El río era yo, y yo era el río. Y sin embargo, en medio de esa condena, había un consuelo. Mi madre nunca dejó de buscarme. Hasta su último día, volvió al río con su vela y sus flores. Cada vez que escuchaba mi voz, lloraba, pero también sonreía, porque en ese eco reconocía que yo seguía allí, aunque fuera como sombra. Esa fue mi compañía, mi alivio y también mi tortura, porque cuando ella murió, yo seguí aquí, solo, sin nadie que me llamara, sin nadie que esperara escuchar mi voz. Y aún así, mi lamento no se detuvo, porque ya no era solo por ella, era por mí. Era la forma de recordarme a mí mismo que existía, que alguna vez fui un niño, que alguna vez tuve un hogar. Hoy, cuando alguien pasa de noche por el río y escucha un grito lejano, no saben si es el viento, el agua o un eco antiguo, pero yo sé la verdad. Soy yo, el niño que nunca regresó, el niño que sigue gritando, y mientras nadie encuentre mi cuerpo, mi voz seguirá siendo el lamento eterno de este río. Con el tiempo, mi historia dejó de ser solo un dolor para mi madre. Se convirtió en un susurro que recorría toda la aldea. Al principio eran solo rumores. Se escucha un niño llorar en el río, decían algunos. Otros afirmaban haber visto mi sombra sentada sobre las rocas, con los pies colgando en el agua. Los ancianos comenzaron a advertir: no se acerquen al río de noche, está maldito. Y así, el río que antes era fuente de vida, donde las mujeres lavaban ropa, donde los niños jugaban, se convirtió en un lugar de miedo. Nadie quería pasar cerca cuando el sol caía. Yo estaba allí, cada noche, observando cómo las personas se alejaban, cómo el río quedaba solo conmigo. Y aunque me dolía ser visto como maldición, había algo en ese temor que me mantenía presente, porque aunque temieran, me recordaban. Recuerdo una tarde en que un grupo de hombres intentó desafiar la leyenda. No hay fantasmas, dijeron riendo, con botellas en la mano. Se sentaron en la orilla, burlándose, esperando escuchar mi voz. Y yo no los defraudé. Dejé que el viento soplara con fuerza, que las ramas se movieran como brazos. Dejé que el agua golpeara contra las piedras con más violencia. Y cuando el silencio se hizo profundo, susurré: morí aquí. Sus rostros palidecieron,
Uno dejó caer la botella, otro corrió sin mirar atrás. El último se arrodilló, santiguándose, jurando no volver nunca más. Desde entonces, nadie volvió a dudar. El río se ganó su nuevo nombre, el río maldito. Las madres decían a sus hijos, no juegues cerca del agua, o el niño del río te llevará. Algunos niños obedecían, otros se acercaban con curiosidad, esperando verme, y aunque nunca los toqué, sí los observaba, deseando advertirles, protegerlos. Pero para los adultos, yo ya no era un niño. Era un espíritu vengativo, una sombra que arrastraba a los imprudentes. Se contaron historias de viajeros que pasaban de noche y escuchaban pasos detrás de ellos, de pescadores que veían manos pequeñas intentando salir del agua, de mujeres que, al lavar ropa en la madrugada, sentían un frío extraño en la espalda, como si alguien respirara sobre ellas. Algunas eran exageraciones, pero otras eran verdad, porque mi dolor, con los años, se transformó en rabia. Ya no era solo un niño perdido, era un eco eterno que necesitaba ser escuchado. Y cada vez que alguien ignoraba mi lamento, yo me hacía más fuerte, más visible. Mi madre ya no estaba. Se había marchado de este mundo con la esperanza rota, y sin su voz llamándome, mi condena se volvió más dura. Ahora solo tenía los ecos del pueblo, su miedo, sus rezos, sus advertencias. Me convertí en mito, y los mitos no mueren. Una noche, un joven pescador cayó al agua. Algunos dicen que tropezó, otros que el río lo jaló. Lo cierto es que nunca volvió. Desde entonces juraron que yo lo arrastré conmigo, pero la verdad es que yo no lo toqué. Fue el río, no yo. Sin embargo, nadie creyó esa versión. Para todos, yo era culpable. Y así, cada accidente, cada desaparición, cada ruido extraño, era atribuido a mí. El niño ahogado, el espíritu del río, el río maldito. Había noches en que yo mismo me preguntaba, ¿realmente soy yo quien provoca estas desgracias? ¿O es el río, que me tomó como suyo y ahora usa mi voz para asustar a los vivos? Nunca lo supe. Solo sé que mientras mi cuerpo no aparezca, mientras mi nombre no tenga tumba, seguiré aquí, confundido entre el agua y la sombra. El pueblo construyó cruces de madera en la orilla, intentaron bendecir el río, rezaron misas, pero nada cambió. Cada vez que el viento soplaba fuerte, mi voz volvía, mamá, mamá, y todos sabían que el maldito seguía allí. Lo que comenzó como mi tragedia personal se volvió un terror colectivo. Ya no era solo un niño sin descanso, era el guardián oscuro del río, el recordatorio de que el agua no olvida, y así me convertí en parte de la historia del pueblo, en advertencia, en mito, en maldición. El río dejó de ser agua, se volvió memoria, se volvió miedo. Y yo sigo siendo su voz. Creí que estaba solo, que mi condena era única, que mi voz era la única que recorría el río en las noches, pero con el tiempo descubrí que no era así. La primera vez ocurrió en una madrugada. La luna estaba alta, las aguas tranquilas. Yo me encontraba en mi rutina de siempre, repetir mi lamento, buscar a mi madre en la oscuridad. Y, entonces, escuché algo. No era mi voz, era otra, más suave, más pequeña aún. ¿Hay alguien? Me estremecí. Miré alrededor, aunque ya no tenía ojos como los vivos. Y allí, en el fondo del río, vi una silueta, la de una niña, con el cabello flotando como algas, los ojos grandes y vacíos. Se acercó lentamente, como flotando entre la corriente. Y cuando estuvo a mi lado, me habló sin mover los labios. Yo también me ahogué aquí. Sentí un escalofrío que recorrió lo que quedaba de mi esencia. No estaba solo. Con el paso de los días, aparecieron más. Un niño mayor que yo, con la ropa rota. Otro más pequeño, apenas un bebé, cuyo llanto resonaba como burbujas en el agua. Cada uno tenía su historia, cada uno cargaba su propia tragedia. Algunos habían caído jugando, como yo. Otros fueron arrastrados por la corriente durante tormentas. Y había quienes murmuraban entre suspiros que no fue el río quien los tomó, sino manos humanas que los empujaron. Todos tenían algo en común. Sus cuerpos jamás fueron encontrados.
Éramos una multitud de inocentes atrapados, un coro de voces jóvenes, condenadas a repetir el momento de la muerte. Al principio, me dio miedo. Escuchar tantos lamentos juntos era como estar en medio de un cementerio bajo el agua, pero pronto entendí que, en esa tristeza compartida, había también un extraño consuelo. No estaba solo. Formamos un eco. Nuestras voces se entrelazaban, creando un murmullo que viajaba con el viento hasta la aldea. Los vivos escuchaban ese coro y temblaban, convencidos de que el río estaba embrujado, y no se equivocaban. Pero para nosotros, ese coro era nuestra forma de resistir. Cada voz era un recuerdo, cada lamento era un testimonio de que existimos, de que fuimos más que cuerpos olvidados. Algunos de los niños seguían buscando a sus padres. Otros solo repetían el instante en que se hundieron, atrapados en un bucle eterno. Yo trataba de hablarles, de consolarlos, pero no siempre me respondían. Muchos estaban demasiado perdidos en su dolor, y entonces comprendí la magnitud de la condena. El río no solo me atrapó a mí, el río coleccionaba almas. Cada vez que un niño caía, cada vez que alguien desaparecía en sus aguas, una nueva voz se unía a nuestro eco, y con cada voz, el río se volvía más oscuro, más pesado. Los vivos comenzaron a hablar de los inocentes del río. Decían que, en ciertas noches, se podían escuchar no solo un lamento, sino muchos. Risas apagadas, llantos de bebés, gritos de auxilio. Los ancianos advertían: si escuchas a un niño en el agua, no respondas. No es humano, es el eco de los inocentes. Pero algunos no les creyeron. Hubo quienes intentaron responder, quienes se asomaron a la orilla cuando escucharon un llanto, y nunca regresaron. ¿Fuimos nosotros quienes los arrastramos? ¿O fue el río usando nuestras voces como señuelo? Nunca lo supe. Solo sé que, después de esas desapariciones, había más sombras a nuestro alrededor. Yo trataba de no perderme en el coro. Quería conservar mi identidad, mi recuerdo, mi madre, pero a veces las voces se mezclaban tanto que ya no sabía cuál era la mía. Era como si el río intentara disolvernos en un único grito colectivo. «Mamá», decía yo. «Papá», respondía otro. «Tengo frío», susurraba una niña. Y así, el eco interminable se extendía por la noche. Los vivos lo llamaban maldición. Para nosotros, era simplemente nuestra existencia. Aprendí entonces que la soledad de un muerto es peor que el miedo. Y aunque me aterraba escuchar tantos lamentos, prefería eso a estar solo para siempre. Porque al final, éramos niños, almas inocentes, buscando aún a quienes nos habían perdido. Y el río se encargaba de que nadie nos encontrara jamás. El eco de los inocentes creció con el tiempo. Ya no éramos unas pocas voces perdidas en la corriente, éramos decenas, quizás cientos, atrapados en el mismo destino. Al principio, cada uno lloraba su propia tragedia. Unos llamaban a sus madres, otros repetían el instante en que se hundieron, otros solo emitían gritos incomprensibles. Pero poco a poco, nuestras voces comenzaron a unirse. Era como si el río nos empujara a ser uno solo. Descubrí que, cuando llorábamos al mismo tiempo, los vivos nos escuchaban más fuerte. Había noches en que el pueblo entero despertaba con el coro de nuestros lamentos. Mujeres que rezaban temblando, hombres que cerraban puertas con miedo, niños que lloraban en sus camas sin entender por qué. Y nosotros nos fortalecíamos, porque cada grito que arrancaba miedo en los vivos era un recordatorio de que aún existíamos. No éramos cuerpos olvidados en el fango, éramos voces, éramos sombras, éramos advertencias. Una noche, probamos algo distinto. No fue planeado, simplemente ocurrió. Todos repetimos la misma palabra, mamá. Decenas de voces al unísono, retumbando en el aire. El eco fue tan fuerte que el agua se agitó, las ramas en la orilla se quebraron y un pescador dejó caer su red, huyendo despavorido. Esa noche entendí que la unión nos daba poder. Ya no éramos solo niños atrapados, éramos un coro oscuro que podía mover el aire, que podía alterar el mundo de los vivos. Algunos comenzaron a disfrutarlo. Había almas que, cansadas de llorar, encontraron en el miedo ajeno un extraño consuelo. Reían con un eco hueco cuando los vivos corrían,
cuando las oraciones se multiplicaban. Yo, en cambio, me debatía entre dos sentimientos. Por un lado, el dolor de no descansar, de seguir atado a mi madre, a mi última risa, a mi condena. Por otro, la tentación de perderme en el coro, de olvidar mi identidad y convertirme en una sombra más, parte de esa fuerza colectiva. El río parecía complacido. Sus aguas se agitaban con cada lamento, como si disfrutara de nuestra unión. Porque cuanto más nos uníamos, más fuerte se volvía él. Y los vivos lo notaron. Dejaron de acercarse al río incluso de día. El agua comenzó a ser vista no como bendición, sino como amenaza. Decían que los cultivos regados con su agua se marchitaban más rápido, que los animales se negaban a beber. Tal vez eran supersticiones, o tal vez nuestra energía ya manchaba todo lo que tocaba el río. Los ancianos comenzaron a hablar de rituales. Hay que liberar a los inocentes, decían, con miedo. Algunos trajeron curanderos, rezadores, hombres con cruces y agua bendita. Vinieron a la orilla, pronunciaron plegarias, lanzaron sal al agua. Pero el río se rió de ellos. Esa noche, cuando el curandero lanzó su cruz al agua, nuestras voces se alzaron como nunca. Gritamos todos juntos, un rugido de niños que estremeció la tierra. El hombre huyó, dejando caer sus herramientas. El pueblo quedó convencido de que no había oración capaz de detenernos. Así, la leyenda del río maldito se consolidó. Ya no era solo un niño que murió ahogado. Era un ejército de inocentes, un coro de sombras que nunca encontraron descanso. Yo sentía cómo mi voz se diluía en el coro. A veces ya no sabía si hablaba yo o alguno de los otros. Éramos un mismo eco, repetido en cientos de matices. Y, sin embargo, en medio de esa fusión, yo seguía recordando mi nombre, mi madre, mi risa. Eso era lo que me mantenía distinto, mi memoria. Los demás, con el tiempo, se olvidaban de quiénes fueron. Se convertían en pura voz, en puro grito. Pero yo me aferraba a mi recuerdo, aunque doliera, porque temía que, si lo olvidaba, me perdería para siempre en el coro. Y aún así, cuando nos uníamos, había una fuerza que me estremecía. Porque juntos no solo asustábamos, juntos podíamos mover cosas. Una vez, logramos que el agua se levantara como una ola sin viento. Otra, que las velas encendidas en la orilla se apagaran todas a la vez. Cada vez que los vivos nos desafiaban, respondíamos con una señal imposible de ignorar. Éramos más que voces, éramos poder. Y mientras más desaparecidos se sumaban, más grande se hacía nuestra unión. El río se volvió una prisión llena de inocentes, y nosotros, su coro interminable. Yo ya no era solo un niño que gritaba mamá, era parte de una multitud que clamaba justicia, descanso, o simplemente un oído que escuchara. El pueblo comenzó a llamarnos las sombras del río, y cada vez que alguien susurraba ese nombre, el agua respondía con un murmullo, porque sí, nos habíamos convertido en eso, un eco unido, un coro de sombras, una advertencia eterna. Y lo más aterrador es que ya no necesitábamos que alguien muriera para hacernos sentir. Con nuestra unión, podíamos manifestarnos incluso más allá del agua. El río maldito ya no era solo un lugar, era un ente, un corazón hecho de lamentos, y nosotros éramos sus latidos. Oh, cuando las voces se unieron, el río cambió. Ya no era solo un cauce de agua que fluía entre piedras, se convirtió en un corazón palpitante de sombras, y con cada nuevo lamento, su fuerza crecía. El pueblo lo notó primero en las noches de tormenta. Relámpagos iluminaban el agua, y por un instante se podían ver decenas de rostros infantiles reflejados en la corriente. Los hombres que se atrevieron a mirar demasiado tiempo regresaron temblando, jurando que habían visto ojos abiertos bajo la superficie. Después vinieron los accidentes. Una mujer, que lavaba ropa al amanecer, escuchó risas infantiles detrás de ella. Cuando volteó, no vio a nadie, pero al inclinarse sobre el agua, juró ver a una niña pálida que le extendía la mano desde abajo. Cayó al río, nunca salió. Un joven pescador lanzó su red de noche. Al recogerla, encontró enredado no un pez, sino un zapato pequeño, cubierto de fango. Horrorizado, soltó la red, pero desde esa noche comenzó a escuchar llantos cada vez que pasaba cerca del agua.
terminó abandonando el pueblo. Y hubo un grupo de niños que desobedecieron a sus padres y se acercaron a jugar. Dicen que escucharon un coro llamándolos por su nombre. Uno de ellos desapareció para siempre. Los demás juraron que una mano fría lo había jalado hacia abajo. ¿Fuimos nosotros? ¿O fue el río usando nuestras voces? La línea entre el espíritu y el agua se volvió borrosa. Ya no sabía si éramos nosotros los que buscábamos compañía, o el río, alimentándose de más inocentes. Lo cierto es que, cada vez que alguien caía, una nueva voz se unía a nuestro coro, y con cada voz, el río rugía más fuerte. El pueblo intentó luchar. Llevaron sacerdotes, trajeron imágenes santas, lanzaron agua bendita a la corriente. Pero nada cambió. Las voces no se callaron, las sombras no se disiparon. Al contrario, parecía que cada oración despertaba más furia en el agua. En una ocasión, un sacerdote alzó una cruz frente al río y gritó: «Espíritus, váyanse en paz». Y esa noche, la corriente creció sin lluvia, las aguas se desbordaron, arrasando con parte de la aldea. Muchos dijeron que fue una coincidencia. Nosotros sabíamos la verdad, porque esa fue la primera vez que lo entendí con claridad. No éramos sombras aisladas, éramos un ejército, y el río era nuestro cuerpo. Cada corriente era un brazo, cada ola un grito, cada remolino un corazón palpitante de furia. Y aunque éramos niños, la unión nos había dado un poder que jamás imaginamos en vida. No queríamos venganza al principio, solo queríamos descansar. Pero al ver que nadie encontraba nuestros cuerpos, al sentir que los vivos nos temían más que nos recordaban, nuestra tristeza se transformó en odio. La venganza nació de la injusticia. Una noche, un grupo de hombres borrachos se burló de nosotros desde la orilla. Dijeron que no éramos más que cuentos de ancianos. Arrojaron piedras al agua, riendo, imitando llantos de niños. Ese fue su error. Decenas de manos surgieron de la corriente. No eran manos de carne, sino de sombra, de agua fría como el hielo. Los jalamos hacia abajo. Sus gritos resonaron, pero nadie los escuchó al amanecer. Solo quedaron burbujas y, flotando en la orilla, una botella rota. Desde entonces, nadie volvió a reírse del río. Con cada víctima, el pueblo reforzaba su temor. Los llamaban sacrificios del río. Nadie se atrevía a acercarse después del anochecer. Incluso de día, miraban el agua con recelo, como si en cualquier momento pudiera alzarse y tragarlos. El río ya no era fuente de vida, se volvió frontera de muerte. Y nosotros éramos su voz. Algunos de los niños que llegaron después no tenían recuerdos. Eran solo gritos, ecos. Yo trataba de hablarles, de recordarles quiénes fueron, pero la mayoría ya estaba consumida por el coro. Yo seguía aferrado a mi madre, a su llanto en la orilla, pero incluso ese recuerdo comenzaba a difuminarse. Cada vez que gritaba su nombre, mi voz se perdía entre cientos de lamentos, y comprendí algo aterrador. Poco a poco, mi identidad también se borraría, me volvería uno más entre la multitud, un eco sin nombre, un grito sin rostro. Quizás esa era la verdadera venganza del río, no solo arrastrar cuerpos, sino borrar memorias, devorar identidades, transformar almas inocentes en un solo rugido interminable. Y mientras los vivos seguían temiendo, mientras el pueblo rezaba y huía, nosotros seguíamos creciendo. El río maldito no olvidaba, y cada vez que alguien escuchaba un llanto en la noche y se estremecía, sabíamos que aún teníamos poder, que aún seguíamos allí. Porque la venganza no siempre es sangre. A veces, la venganza es permanecer, como un susurro eterno que nunca deja dormir a los vivos. He contado mi historia una y otra vez, pero sé que pocos creen. Dicen que las voces del río son solo viento, que las sombras bajo el agua son reflejos de la luna, que las desapariciones son accidentes. Pero yo lo sé, yo lo viví. Morí en este río y nunca encontraron mi cuerpo. Y no estoy solo. Decenas de voces me acompañan, un coro de inocentes atrapados en estas aguas. Juntos nos convertimos en la respiración del río, en su rugido nocturno, en la advertencia que nadie quiere escuchar. He visto a viajeros ignorar las historias, acercarse con soberbia y desaparecer sin dejar rastro. He visto a madres llorar porque sus hijos no regresaron. He visto al pueblo vivir con miedo,
levantando cruces en la orilla que no detienen nada. El río es nuestra cárcel, pero también es nuestro refugio. Aquí lloramos, aquí gritamos, aquí nos mantenemos vivos en la memoria de quienes aún nos temen. Y ahora, tú que escuchas mi voz, tienes una elección: creer o reírte como lo hicieron otros antes de desaparecer. Si alguna vez caminas cerca de estas aguas en la noche y escuchas un murmullo que te llama por tu nombre, no respondas. Si ves un reflejo que no es tuyo, no te acerques, porque lo que el río reclama nunca lo devuelve. Esta es mi última advertencia. El río maldito guarda nuestras voces, y mientras nuestros cuerpos sigan ocultos, mientras nadie nos dé descanso, seguiremos aquí, llamando, llorando, gritando, porque la muerte no siempre es silencio. A veces, la muerte es eco, y yo soy ese eco. Sonido final. Un lamento infantil se eleva con el viento. La cámara se hunde bajo el agua y muestra decenas de siluetas pálidas mirando directamente al espectador antes de fundirse en negro.